Pochim Chandrapur amchaio chaya lama twi khe hasteo phainai khoroksa Bangladeshi tei India hani dalalno arrest khalaikha Dharmanagar thanani police. Borokni yago manjakha Bangladesh tei Bharat ha kotorni fake Aadhaar card. Abo hai kheno kokti salo dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Dharmanagar thanani OC Mina Debbarma. একটু, একটু সাইড দাও। দাঁড়াইছেন। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, Dharmanagar Pochim Chandrapur amchaini Anwar Hussain mungwi khoroksa borokni nogo sal kolokma romwi chaya lama twi khe Bangladesh ni simi phaiwi tongwi tongmani koktwma. Huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Dharmanagar thanani police Anwar Hussain ni nogo thangwi khoroksa Bangladeshi no arrest khlaimani koktwma. Mung Sumaiya Begum, nok Bangladesh, Narsingdi amchaini hwnwi. Aboni logi o patimung bai kwrwngjak khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha police. Patimungno twiwi o kokno sakha Dharmanagar thanani OC Mina Debbarma. আমরা গতকালকে ধর্মনগর পিএসে একটা ইয়েতে কেস রেজিস্টার করা হয়েছে, যাহার কেস নাম্বার হলো আপনার 2026 ধর্মনগর PS 45 case number. এটা দুটো, একজন বাংলাদেশি মহিলা আমরা অ্যারেস্ট করছি, এর আরেকজন হচ্ছে টাউট। আমরা কেসের সেকশন হলো আপনার 21/23 clause 1, immigration and foreigner অ্যাক্টে আমরা একটা কেস রেজিস্টার করছি, and section 143 clause 1, clause F and 249 of BNS 23। তো ওই রেজিস্টার মূলে আমরা সুমাইয়া বেগম, 29 এইজ, ওনার বাংলাদেশি, ওনার অ্যাড্রেস হলো নরসিংদী, বাংলাদেশ। একজন অ্যারেস্ট করা হয়েছে, আরেকজন ওনার সাথে একজন টাউট, আমাদের ধর্মনগর ওয়েস্ট চন্দ্রপুরের আনোয়ার হোসেন, 23, সন অফ আব্দুল হান্নান, দুজন অ্যারেস্ট করা হয়েছে এবং কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হয়েছে। কোথা থেকে তাদেরকে আটক করা হয়েছে? তাদেরকে ওয়েস্ট চন্দ্রপুর থেকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। ওয়েস্ট চন্দ্রপুর কি আব্দুল হান্নানের বাড়ি থেকে করা হয়েছে? হ্যাঁ, আব্দুল হান্নানের বাড়ি থেকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তারা কতদিন থেকে এখানে ছিল, ম্যাডাম? আব্দুল হান্নান তো ইন্ডিয়ানই, কিন্তু মহিলাটা এখানে বিগত দীর্ঘ কয়েক বছর ধরেই আমাদের ইন্ডিয়াতে থাকতেছেন, কিন্তু ওনার ইয়ে, আধার কার্ডে একটু ইয়ে আছে, যার কারণে আমরা এটা সন্দেহ করে অ্যারেস্ট করছি। Abo hai kheno borokno thanao twlangjakmani yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak tabuk Dharmanagar thanani police. Salbrumno hasteo Bangladeshi rok phaimani no twiwi lukurok swngmung tisakha, Bangladeshi rok India o phainani bagwi Tripura haste no da swnamkha gateway. Abono twiwi tamo saktharmung nahorna haste haphang tei naimwthang bahini abo jorano kok sasinai hwnwi. একটু, একটু সাইড দাও। দাঁড়াইছেন। Bureau Report, Chini Khorang.